إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة لروح سيدنا أبي عبد الله محمد بن سليمان الجزولي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة لمشايخنا ووالدينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. حفظهما وهو العلي العظيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الذي تنقذنا به من عبادة الأوثان والأصنام وعلى آله وأصحابه النجباء البررة الكرام. وبعد هذا فالقرب في هذا الكتاب ذكر الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وفضائلها نذكرها مذوفة الأسانيد لسهل حفظها على القارئ وهي من أهم مهمات لمن يريد القرب من رب الأرباب. وسميته بكتاب دلائل الخيرات وشوارق الأنوار في ذكر الصلاة على النبي المختار ابتغاء للمرضات الله تعالى وحمد في رسوله الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما. والله المسؤول أن يجعلنا لسنته
من التابعين ولذاته الكاملة من المحبين فإنه على ذلك قدير لا إله إلا غيره ولا خير إلا خيره وهو نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فصل في فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك لبيك أسماء سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم 201 وهي هذه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا أحمد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا حميد صلى الله عليه وسلم. الله صلى الله عليه وسلم سيدنا وحيد صلى الله عليه وسلم سيدنا ماهد صلى الله عليه وسلم سيدنا هاشم صلى الله عليه سيدنا عاقب صلى الله عليه وسلم سيدنا طه صلى الله عليه سيدنا ياسين صلى الله عليه وسلم سيدنا طاهر صلى الله عليه وسلم سيدنا مطهر صلى الله عليه وسلم سيدنا طيب صلى الله عليه وسلم سيدنا سيد صلى الله عليه وسلم سيدنا رسول صلى الله عليه وسلم سيدنا نبي صلى الله عليه وسلم سيدنا رسول الرحمة صلى الله عليه وسلم سيدنا قيم صلى الله عليه وسلم سيدنا جامع صلى الله عليه وسلم سيدنا مكتف صلى الله عليه وسلم سيدنا مقفي صلى الله عليه وسلم سيدنا رسول الملائم صلى الله عليه وسلم سيدنا رسول الراحة صلى الله عليه وسلم سيدنا كامل صلى الله عليه وسلم سيدنا إكليل صلى الله عليه وسلم سيدنا مدثر صلى الله عليه وسلم سيدنا مزمل صلى الله عليه وسلم سيدنا عبد الله صلى الله عليه وسلم سيدنا حبيب الله صلى الله عليه وسلم سيدنا صفي الله صلى الله عليه وسلم سيدنا نزي الله صلى الله عليه وسلم سيدنا كليم الله صلى الله عليه وسلم سيدنا خاتم الأنبياء صلى الله وسلم سيدنا خاتم الرسل صلى الله عليه وسلم سيدنا مهين صلى الله عليه وسلم سيدنا منجن صلى الله وسلم سيدنا مذكر صلى الله عليه وسلم سيدنا ناصر صلى الله عليه وسلم سيدنا منصور صلى الله عليه وسلم سيدنا نبي رحمة صلى الله عليه وسلم سيدنا نبي التوبة صلى الله وسلم سيدنا حريص عليكم صلى الله عليه وسلم سيدنا معلوم صلى الله عليه وسلم سيدنا شهير صلى الله عليه وسلم سيدنا شاهد صلى الله عليه وسلم سيدنا شهيد صلى الله عليه وسلم سيدنا مشهور صلى الله وسلم سيدنا بشير صلى الله عليه وسلم سيدنا مبشر صلى الله عليه وسلم سيدنا وثقى صلى الله عليه وسلم سيدنا صراط الله صلى الله عليه وسلم سيدنا صراط المستقيم صلى الله هدي صلى الله عليه وسلم سيدنا منذر صلى الله عليه وسلم سيدنا نور صلى الله عليه وسلم سيدنا سراج صلى الله
عليه وسلم سيدنا مصباح صلى الله عليه وسلم سيدنا هدى صلى الله عليه وسلم سيدنا مهدي صلى الله عليه وسلم سيدنا منير صلى الله عليه وسلم سيدنا داع صلى الله عليه وسلم سيدنا مدعو صلى الله عليه وسلم سيدنا مجيب صلى الله عليه وسلم سيدنا مجاب صلى الله عليه وسلم سيدنا نبي صلى الله عليه وسلم سيدنا عفو صلى الله عليه وسلم سيدنا ولي صلى الله عليه وسلم سيدنا حق صلى الله عليه وسلم سيدنا قوي صلى الله عليه وسلم سيدنا أمين صلى الله مأمون صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم صلى الله سيدنا مقرب صلى الله عليه وسلم سيدنا مكين صلى الله عليه وسلم سيدنا متين صلى الله عليه وسلم سيدنا مبين صلى الله عليه وسلم سيدنا معمل صلى الله وسلم سيدنا رسول صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو قوة صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو حرمة صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو مكانة صلى الله وسلم سيدنا ذو عز صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو فضل صلى الله عليه وسلم سيدنا مطاع صلى الله عليه وسلم سيدنا مطيع صلى الله عليه وسلم سيدنا قدم صدق صلى الله عليه وسلم سيدنا رحمة صلى الله عليه وسلم سيدنا بشرى صلى الله عليه وسلم سيدنا غوث صلى الله عليه وسلم سيدنا غيث صلى الله عليه وسلم سيدنا غياث صلى الله عليه وسلم سيدنا نعمة الله صلى الله عليه وسلم سيدنا هدية الله صلى الله عليه وسلم سيدنا عروة الوثقى صلى الله عليه وسلم سيدنا صراط الله صلى الله عليه وسلم سيدنا صراط مستقيم صلى الله سيدنا ذكر الله صلى الله عليه وسلم سيدنا سيف الله صلى الله سيدنا حزب الله صلى الله عليه وسلم سيدنا النجم الثاقب صلى الله عليه وسلم سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم سيدنا منتقى صلى الله عليه وسلم سيدنا أمي صلى الله عليه وسلم سيدنا مختار صلى الله عليه وسلم سيدنا أجير صلى الله عليه وسلم سيدنا جبار صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو القاسم صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو الطاهر صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو الطيب صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو إبراهيم صلى الله عليه وسلم سيدنا مشفع صلى الله عليه وسلم سيدنا شفيع صلى الله عليه وسلم سيدنا صالح صلى الله عليه وسلم سيدنا مصلح صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا صادق صلى الله عليه وسلم سيدنا مصدق صلى الله عليه وسلم سيدنا صدق صلى الله عليه وسلم سيدنا السيد المرسلين صلى الله عليه وسلم سيدنا إمام المتقين صلى الله عليه وسلم سيدنا قائد الجر المحجلين صلى الله لما سيدنا خليل الرحمن صلى الله عليه وسلم سيدنا بر صلى الله عليه وسلم سيدنا مبر صلى الله عليه وسلم سيدنا وجيه صلى الله عليه وسلم سيدنا نصيح صلى الله عليه وسلم سيدنا ناصح صلى الله عليه وسلم سيدنا وكيل صلى الله عليه وسلم سيدنا متوكل صلى الله عليه وسلم سيدنا كفير صلى الله عليه وسلم سيدنا شفيق صلى الله عليه وسلم سيدنا مقيم السنة صلى الله عليه وسلم سيدنا مقدس صلى الله عليه وسلم سيدنا روح القدس صلى الله عليه وسلم سيدنا روح الحق صلى الله عليه وسلم سيدنا روح القسط صلى الله عليه وسلم سيدنا كامل صلى الله عليه وسلم سيدنا مكتف صلى الله عليه وسلم سيدنا بالغ صلى الله عليه وسلم سيدنا مبلغ صلى الله عليه وسلم
سيدنا شاف صلى الله عليه وسلم سيدنا واسل صلى الله عليه وسلم سيدنا موصول صلى الله عليه وسلم سيدنا سابق صلى الله عليه وسلم سيدنا سائق صلى الله عليه وسلم سيدنا هاد صلى الله عليه وسلم سيدنا مهد صلى الله عليه وسلم سيدنا مقدم صلى الله عليه وسلم سيدنا عزيز صلى الله عليه وسلم سيدنا فاضل صلى الله عليه وسلم سيدنا مفضل صلى الله سيدنا فاتح صلى الله عليه وسلم سيدنا مفتاح صلى الله عليه وسلم سيدنا مفتاح الرحمة صلى الله عليه وسلم سيدنا مفتاح الجنة صلى الله عليه وسلم سيدنا علم الإيمان صلى الله عليه وسلم سيدنا علم اليقين صلى الله عليه وسلم سيدنا دليل الخيرات صلى الله عليه وسلم سيدنا مصحف الحسنات صلى الله عليه وسلم سيدنا وكيل العثرات صلى الله عليه وسلم سيدنا صفوه عن الزلات صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الشفاعة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب المقام صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب القدم صلى الله عليه وسلم سيدنا مخصوص صلى الله عليه وسلم سيدنا مخصوص بالشرف صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الوسيلة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب السيف صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الفضيلة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الإزار صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الحجة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب السلطان صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الرداء صلى الله سيدنا صاحب الدرجة الرفيعة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب التاج صلى الله سيدنا صاحب المغفر صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب اللواء صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب المعراج صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب القديم صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب البراق صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الخاتم صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب العلامة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب البرهان صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب البيان صلى الله عليه وسلم سيدنا فصيح اللسان صلى الله عليه وسلم سيدنا مطهر الجنان صلى الله عليه وسلم سيدنا رؤوف صلى الله عليه وسلم سيدنا رحيم صلى الله عليه وسلم سيدنا أذن الخير صلى الله عليه وسلم سيدنا صحيح الإسلام صلى الله عليه وسلم سيدنا سيد الكونين صلى الله عليه وسلم سيدنا عين النعيم صلى الله وسلم سيدنا عين البر صلى الله عليه وسلم سيدنا سعد الله صلى الله عليه وسلم سيدنا سعد الخلق صلى الله عليه وسلم سيدنا خطيب الأمم صلى الله عليه وسلم سيدنا علم الهدى صلى الله عليه وسلم سيدنا كاشف الكرب صلى الله عليه وسلم سيدنا رافع الرطب صلى الله عليه وسلم سيدنا عز العرب صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الفرج صلى الله عليه وعلى آله اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يبعدنا عن مشاهدتك ومحبتك وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام صلى الله مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وأزواجه وذرياته كما صليت على سيدنا محمد وأزواجه وذرياته كما باركت على آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على
محمد وآل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما بارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وترحم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما ترحمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا تحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إنك حميد مجيد اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما سلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وارحم سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على سيدنا إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم داهي الملهوة وباري المسموكات وجبار القلوب على فطرتها شكيها وسعيدها اجعل شرائف صلواتك ونوامي بركاتك ورفتك على سيدنا محمد عبدك ورسولك الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والمؤلن الحق بالحق والدامج لجشات الأباطيل كما همل فطلع بأمرك بطاعتك مستوفزا في مرضاتك وعيا لوحيك حافظا لأهدك ماديا على نفاذ أمرك حتى أوراق بسنك بسن آلاء الله تصل بأهله أسبابه به هدية القلوب بعد خضاء الفتن والإثم وأبهج مودجهات الأعلام ونائرات الأحكام ومنيرات الإسلام فهو أمينك المأمون وخازن علمك المخزون وشهيدك يوم الدين وبعيثك نعمة ورسولك بالحق رحمة اللهم افسح له في أمنك ثوابك المحلول وجزيل عطائك المحلول اللهم أعن على بناء الناس بناءه وأكرم مثواه لديك ونزله وأتمم له نوره وزه من مقبول الشهادة ومرضي المقالة ذا منطق عدل وحجة فصل وبرهان عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم ربي وسعديك وصلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين والنبيين والصديقين والشهداء وصالحين وما سبه لك من شيء يا رب العالمين على سيدنا محمد بن عبد الله
خاتم النبيين وسيد المرسلين وإمام المتقين ورسول رب العالمين الشاهد البشير الداعي إليك بإذنك صراط المنير وعليه السلام. اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك على سيدنا سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين سيدنا محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة الله ومبعث مقاما محمودا يثبته آخرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشياعه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد عدد من صلى عليه وصل على سيدنا محمد عدد من لم يصل عليه وصل على سيدنا محمد كما أمرتنا بالصلاة عليه وصل عليه كما يحب أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد كما أمرتنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما هو أهله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضاه له. اللهم يا رب سيدنا محمد وآل سيدنا محمد صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وأعط سيدنا محمدا عند درجة الوسيلة في الجنة. اللهم يا رب سيدنا محمد وآل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أهله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أهل بيته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى لا يبقى من الصلاة شيء. وارحم سيدنا محمدا وآل سيدنا محمد حتى لا يبقى من الرحمة شيء. وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد حتى لا يبقى من البركة شيء. وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى لا يبقى من السلام شيء. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في النبيين وصل على سيدنا محمد في المرسلين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم أعط سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة الكبيرة. اللهم إني آمنت بسيدنا محمد ولم أره فلا تحرمني في الجنان رؤيته وارزقني سبحانه
وسيلته وتوفني على ملته واسقني من حوضه مشربا ورويا سائغ هنيئا لا تذم بعده أبدا إنك على كل شيء قدير اللهم أبلغ روح سيدنا محمد مني تحية وسلاما اللهم وكما آمنت به ولم أره فلا تهرمني في الجنان رؤيته اللهم تقبل شفاعة سيدنا محمد الكبرى وارفع درجته العليا وآته صله في الآخرة والأولى كما آتيت سيدنا إبراهيم وسيدنا موسى اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد نبيك ورسولك وسيدنا إبراهيم خليلك وصفيك وسيدنا موسى كليمك ونسيك وسيدنا عيسى روحك وكلمتك وعلى جميع ملائكتك وأنبيائك وخيرتك من خلقك وأصفيائك وخاصتك وأوليائك من أهل أرضك وسمائك وصلى الله على سيدنا محمد عدد خلقه ورضا عن نفسه وزنة عرشه ومداد كلمته وكما هو أهله وكلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون وعلى أهل بيته وعزرته الطاهرين وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أزواجه وذريته وعلى جميع النبيين والمرسلين والملائكة والمقربين وجميع عباد الله الصالحين عدد ما أمطرت السماء منذ بنيتها وصل على سيدنا محمد عدد ما أنبتت الأرض منذ دهوتها وصل على سيدنا محمد عدد النجوم في السماء فإنك أحصيتها وصل على محمد عدد ما تنفست الأرواح منذ خلقتها وصل على سيدنا محمد عدد ما خلقت وما تخلق وما أحاط به علمك وعن فذلك اللهم صل عليهم عدد خلقك ورضا عن نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك وباب علمك وآياتك اللهم صل عليهم صلاة تفوق وتبدل صلاة المصلين عليهم من الخلق أجمعين كفضلك على جميع خلقك اللهم صل عليهم صلاة دائمة مستمرة الدوام على مر الليالي والأيام متصلة الدوام لانقضاء أهلها ولا انصرام على مر الليالي والأيام عدد كل وابل وطل اللهم صل على سيدنا محمد نبيك وسيدنا إبراهيم خليلك وعلى جميع أنبيائك وأشفيائك من أهل أرضك وسمائك عدد خلقك ورضاء نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك ومنتهى علمك وزنة جميع مخلوقاتك صلاة مقررة أبدا عدد ما أحصى علمك وملء ما أحصى علمك وأضعاف ما أحصى علمك صلاة تزيد وتفوق وتبدل صلاة المصلين عليه من الخلق أجمعين كفضلك على جميع خلقك اللهم اجعلني ممن لزم ملة نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعظم حرمته وعز كلمته وحفظ عهده
وذمته ونصر حزبه ودعوته وكثر تابعيه وفرقته ووافى زمرته ولم يخالف سبيله وسنته. اللهم إني أسألك الاستمساك بسنتي وأعوذ بك من إهراف عما جاء به الله. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم اعصمني من شر الفتن وعافني من جميع المحن واصلح مني ما ظهر وما بطن ونقي قلبي من الحقد والحسد ولا تجعل ينتباء. اللهم إني أسألك الأخذ بأحسن ما تعلم وترك للسيء ما تعلم وأسألك التكفل بالرزق والزهد والمخرج بالبيان من كل شبهة والفلج بالصواب في كل هجة والعدل في المغرب وتسليم لما يجري به القضاء على الاقتصاد في الفقر والغنى والتواضع في كل. اللهم إن لي ذنوبا فيما بيني وبينك وذنوبا فيما بيني وبين خلقك. اللهم ما كان لك منها فاغفره وما كان منها لخلقك فتحملت عني وأغنني بفضلك إنك واسع المغفرة. اللهم نور بالعلم واستعمل بطاعتك بدني وخالص من الفتن سري واشغل باعتبار فكري وقني شر وساوس الشيطان وأزرني منه يا رحمن حتى لا يكون له علينا السلطان. اللهم إني أسألك من خير ما تعلم وأعوذ بك من شر ما تعلم وأستغفرك من كل ما تعلم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم ارحمني من زماني هذا وإهلاك الفتن وتطاول أهل الجرأة علي واستدعى فيهم إياي. اللهم اجعلني منك في عياذ منيع وحرز حصين من جميع خلقك حتى تبلغني أجلي معافى. الحمد لله رب العالمين. اللهم اشرح بالصلاة عليه صدورنا ويسر بها أمورنا وفرج بها همومنا واكشف بها غمومنا واغفر بها ذنوبنا واقض بها ديوننا وأصلح بها أهوالنا وبلغ بها آمالنا وتقبل بها توبتنا واغسل بها حوبتنا وانصر بها حجتنا وطهر بها ألسنتنا وآنس بها وشتنا وارحم بها غربتنا واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وزلا في القيامة على رؤوسنا وثقل بها زين حسناتنا وأدم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتوينا إلى جواره الكريم مع الذي أنعمت
عليه من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره فمننا اللهم في الدارين برؤيته وثبت قلوبنا على محبته واستعملنا على سنته وتوفنا على ملته وشنا في زمرته الناجية وحزبه المفلحين وانفعنا بمن طوت عليه قلوبنا من محبته صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنين وأوردنا حوضه الأصفى واسقنا بكأسه الأوفى. علينا زيارة حرمك وحرمه من قبل أن تميتنا وأدم علينا الإقامة بحرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم إلى أن وفى. اللهم إنا نستشفع فيه إليك إذ هو أوجه الشفاعة إليك ونقسم به عليك إذ هو أعظم من أقسم بحقه عليك ونتوسل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك. نشكو إليك يا رب قسوة قلوبنا وقسوة ذنوبنا وطول آمالنا وفساد أعمالنا وتكاسلنا عن الطاعات وهجومنا على المخالفات فنعم المستكى إليه أنت بك نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تبعدنا وببابك نقف فلا تردنا وإياك نسأل فلا تخيبنا. اللهم ارحمنا تضرعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا وأصلح أحوالنا واجعل بطاعتك اشتغالنا وإلى خير مآلنا وأهك بالزيادة آمالنا واختم بالسعادة آجالنا. هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك. أمرتنا فتركنا ونهيتنا فركبنا ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا يا خير مأمول وأكرم مسؤول إنك عفو غفور رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين.
Neng masuk. Ya. Ya tuh. Ke sana bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ila hadratin nabi wa alin nabi wa ila ruhi jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat khususan ila ruh mu'allif hadal kitab Tuan Guru Haji Muhammad Sarni bin Haji Jermani bin Haji Muhammad Siddiq ala nabi wa usadim wa furu'ahim wa walidina wa bihim masyayikhina masyayikhim wa ahmadina wa alamana wa bihim salafus salih masyayikhuna li fadail hajat wa liniyati salamah wal afiyah lana wa li ahli baitina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fid din wa dunya wal akhirah bi barakatihim syai'un lahum wal fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Bapak Ibu hadirin hadirat yang sama-sama dimuliakan Allah dan mudah-mudahan menjadi calon-calon husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukurillah, kita ucapkan, kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menyambung pembelajaran kita halaman 22 ya. Bacaannya menyembelih binatang yang halal. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Menyembelih binatang yang halal. Binatang darat itu dua bahagi. Binatang darat itu dua bahagi. Yang pertama binatang yang jinak. Binatang yang jinak. Maka menyembelihnya itu wajib memutuskan mari dan hulkum, yaitu tempat lalu makanan dan napas dengan alat yang tajam. Jadi syaratnya untuk menyembelih binatang jinak diantaranya ayam, sapi, kambing, ya kan, itu harus dua. Makanya penyembelih itu harus tahu, karena yang diputus itu dua. Yang pertama tempat inya makan, yang kedua tempat hinakannya itu. Kalau tempat makannya di tengah-tengah, kalau hinakannya tuh ada yang baka atas, ada yang baka bawah, ini harus tahu. Makanya ketika menyembelih yang di bawah ini pagetkah, sudah padat keduanya aja namanya, berarti sudah keduanya. Jadi tempat makannya putus, tempat napasnya juga putus. Jadi namanya itu mari lawan hulkum. Hulkum itu ya tenggorokan, tempat masuknya makanan. Mari itu tempat napas, itu harus putus keduanya. Kemudian alatnya dengan alat yang tajam, bahasa kitanya pisaunya yang landap bahasanya. Bilanya kada landap, kalau landap hukumnya sunat, kalau kada landap berarti makruh dan menyakitakan lawan binatang tersebut. Bayangkan pian gental kada pakat juga lagi. Kenapa? Karena ladingnya kumpul, kasihan. Orang bersunat toh bahari kada tajam pian bah. Apalagi yang bersunat itu tuha orangnya makin layak ya kalau nya syariat
khitan itu, syariat sunat itu mulai disyariatkannya pada zaman Nabiullah Ibrahim. Ketika itu Mursyidin riwayat mengatakan ada 80 tahun. Kira ada orang tadi. Nah, jadi ketika itu, wahai Ibrahim, khitan kemaluanmu. Pakai apa ya Allah? Pakai kapak. Kapak, Bu. Kapak, bayangkan wah ini pakai kapak pada hilang asmunya. Dahulu kapak sedih samena wa ata'na. Nabi Ibrahim itu kadang mau protes. Bila disuruh inggih pun. Wahai Ibrahim sembelih anakmu, inggih pun juga. Ayo, kalau wahai ini sembelih anak ikan. Apa jawabannya? Kadahapun. Kadahapun ya pula. Kalau Nabi Ibrahim itu makanya beliau itu dapat gelar halimun, orang yang inggih pun benar, orang yang paling paasian, ya kan? Jadi ketika diperintah kadada istilah kata-kata tuh kena, menunda atau protes kadada. Itu Nabi Ibrahim alaihis salam. Kan kisah Nabi Ismail ya kalah. Kisah Nabi Ismail, anak daripada Nabi Ibrahim, mendapat perintah Nabi Ibrahim untuk menyembelih Nabi Ismail. Itu kejadiannya itu masih ada disimpan, kurang lebih parak dengan orang wukuf di Arafah. Parak benar wukuf di Arafah. Nyebabnya kalau dari hendak ke Arafah itu sebelah kiri di puncak di atas ada tubuhnya situ, karena ujar mutawif ya kan, di situ ada tempatnya ketika Nabi Ibrahim hendak menyembelih Nabi Ismail. Nah ketika itu hendak terjadi, lalu datang malaikat Jibril, ya kan, karena pengorbanan yang luar biasa digantikan dengan seekor kibas. Kibas itu tagonol daripada kambing. Nah, sebabnya itu ada atau sebabnya tak, ya kan? Karena ketika itu ujar guru Sokopol, Nabi Ibrahim ini diberikan kasyaf. Cuma kasyafnya ini bukan kasyaf hisi. Kasyaf anaknya kan ada dua, ada manawi dan hisi. Nah, namanya kasyaf ini kan yang jauh tuh kalau dilihat. Sekalinya kampung sebelah itu, bahasa kitanya kampung di sebelah itu orangnya maksiat. Nabi Ibrahim karena melihat maksiat lalu berdoa aja lagi, ya Allah matiakan semuanya, sakampungan mati. Padahal mohon maaf, kalau diperiksa ada orang sakampungan itu berbuat maksiat, cuma segelintir yang berbuat maksiat, tapi berkat doa Nabi Ibrahim, ya kan, binasakan sekampungan. Berarti yang kada maksiat kena dua. Nah itu sebabnya lalu diganti Allah Ta'ala pulang mencobai Nabi Ibrahim nih, ya kan, ujar Allah Ta'ala sembelihan ikan, tapi namanya Nabi Ibrahim inggih pun. Nah ketika hendak disembelih, bujur-bujurnya Nabi Ibrahim tunduk taat lawan Allah, tapi Allah Ta'ala kada turun supaya apa? Menegur Nabi Ibrahim itu supaya jangan lagi melakukan doa yang jahat lah, itu bahasanya, ya kan, jahat bahasanya. Bahasa kitanya jahat kan, mana mungkin misalnya sebanjaran ya Allah anuakan binasakan, kada mungkin sebujaran berbuat maksiat, mungkin segelintir orang, sekelompok orang, ya kan. Sama halnya lakian itu buaya darat ya, kada semuanya aku, ya kan, cuma awal dihitung gitu. Kalau menurut sejarah buaya itu setia. Buaya itu setia dalam sungai. Malahnya bakal darat kena lain lagi kisahnya. Ya Allah, itu kisah Jepang bujur padanya Allah malam. Itu ujar UAS Ustadz Abdul Somad. Nah, jauhnya tak situlah tahu ya. Jadi alatnya alat yang tajam, seperti pisaunya tajam. Apalagi nih? Apa tuh? Sadur kah tahu nah. Pokoknya mungkin sejenis pisau dan kaca. Pisau kadada, sadur kan? Sadur itu bahasa apa? Sadur kah sadar kah kalau itu nah. Pokoknya mungkin alat untuk menyembelih, ya kan? Dan kaca itu kan bahaya juga nah, pisau kadada, sadar dari kadada hanya dengan kaca. Ada tiganya sudah tuh barisnya, sada, sadi, saduk, ya Allah, dar, dir, dur.
Dan sunat memutuskan dua aurat yang di atas lehernya. Dan sunat memutuskan dua urat, lain auratnya sama tuh. Dua urat yang di atas lehernya. Leher mana leher? Leher tuh bahasa kita. Bulu. Nah, di atas bulu sunat hukumnya. Pokoknya putus benar. Cuma kalau nyaman natak ayam jangan tapi kencang bener lah. Kalau pina pagat, kalau pagat tuh makruh hukumnya biar sampai pagat tuh makruh. Makanya kan namanya ayam halus kalau gulunya nih, ya kan? Jangan mentang-mentang yang disembelih ayam parang dibawakan, parang menyembelih sapi itu jangan jual. Pisau aja biar ya kalau, ya kan? Parang dibawakan, oh mah, hanya kayak ini pagat langsung. Kalau parang itu kambing masih kawan, ya kalau. Cuma yang cocok itu sapi. Dan membaca bismillah, biasanya bismillah wallahu akbar. Kemudian baca ada yang mengatakan bisa juga baca salawat. Cuma kebanyakannya bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Itu bacaan sama dengan ketika orang tawaf sejalur dengan Hajar Aswad. Kadakawa menguti Hajar Aswadnya berhadapan, apa jurang istilam bahasanya, ya kan? Jadi ketika sampai kan 4 buncur itulah itu bu, 4 buncur lah, ya kan? Nah di sini umpamanya Hajar Aswad, kita sudah di sini mengeliling sekali. Kita di sini, kalau waktu menyentuh kada boleh, waktu orang tawafnya kada boleh nyentuh. Nah jadi istilam bahasanya isyarat tangan kayak ini bismillah Allahu akbar. Itu sama hukumnya ujar guru mencium lawan Hajar Aswad. Bismillah Allahu akbar. Mudahan kita kawal kesana berarti. Mudahan ya kalau namanya rezeki mudahan tahunnya. Amin ya rabbal alamin. Kita tahu Pak namanya rezeki ya kalau. Dan menghadapkannya ke kiblat, sunat hukumnya, ya kan? Membalangi kiblat makruh, menghadap kiblat waktu menyembelih sunat. Apa aja binatangnya, kambing kah, sapi kah, apalagi tadi bebek kah, apalagi ayam kah, itu domba kah, pokoknya sejenisnya itu menghadap kiblat hukumnya sunat. 2. Binatang perburuan, artinya binatang liar. Nah binatang liar ini kadang mesti disembelih di gulu, ya kan? Kan kijang pokoknya. Tapi waktu menembak itu bismillah Allahu akbar. Kan di sini ada penjelasannya. Maka sembelihnya itu menurut kemungkinan. Nah tahu saja alhamdulillah. Boleh tadi kira apa dulu nih? Maka sembelihnya itu menurut kemungkinan, artinya tergantung. Jadi yang berburu ini kadang-kadang pakai pistol, senapan, ya kalah. Nah, ketika menyerang itu bismillah Allahu akbar. Atau pakai busur anak panah, ya kan? Nah, itu. Jadi tergantung. Nah, tapi ketika hendak menembak atau hendak menembak busurnya itu bismillah Allahu akbar. Cuma kalau kada pakai itu sah juga asal orangnya muslim yang berburu tadi. Syaratnya itu muslim, itu sah. Masalah pembacaan hukumnya sunat. Kada bacaan sah juga asal orangnya Makanya mohon maaf Kentucky yang KFC itu bu, yang di luar negeri kan, pemotongnya itu kalau orang Islam itu halal. Tapi kalau pemotong yang bukan Islam itu dikhawatirkan haram hukumnya. Ya kan? Walaupun yang dimakan ini ayam, tapi tukang potongnya non muslim haram. Ya harus, makanya kan kalau orang tahu itu harus orang penyembelihnya itu orang muslim. Kalau kita di Banjar banyak banget Kentucky di jalanan ya kawan. KFC juga, ya kan? Ini tahu sudah bahari maka satu-satunya KFC yaitu di Lambung Mengkorat itu Jawa, di bawah pos kan bahari, kantor pos. Di istilah kalau nonton sanak bahari ya, bulikannya pakai taksi. Taksinya sampai sini aja sampai jembatan Antasari, bulik pokoknya orang berjalan batis. Oh mah, pengorbanan. Wah ini bahambur sudah. Alhamdulillah ini dinyamankan. Cuma tergantung manusianya.
tidak diwajibkan memutuskan mari dan hukum tersebut. Nah ya lah. Jadi kalau binatang itu perburuan, binatang itu binatang liar, di mana kenanya asal orang muslim aja. Umpamanya diburit kenanya mati soalnya sah. Masalah pembacaan hukumnya sunat. Asal yang buru-buru ini orangnya muslim, paham lah ya. Kan namanya orang hobi ya kalau hobi berburu, hobi apa deh bahasanya berburu aja. Kemudian rukun sembelih itu 4 perkara. Rukun sembelih 4 perkara. 1, orang yang menyembelih itu orang nah ya Allah, atau kafir kitabi. Artinya kafir kitabi ini orang bahari, cuma masih mempercayai Al-Quran, kitab bahari. Cuma kafir kitabi ini kada lagi ini. Orangnya matian pada tanda. Kafir yang ada nih orangnya perbaharuan sudah, kitabnya itu diperbaharui. Itu kada asli lagi. Cuma yang nyata orangnya Islam. Yang kedua, rukun menyembelih itu adalah yang disembelih yaitu binatang yang halal dimakan. Kijang, rusa, binjangan, kurang lebihnya tuh, ya kan? Kurang lebihnya. Dan disyaratkan bahwa ada baginya hidup yang tetap, artinya hayatun mustaqirratun. Ya kan? Maksud baginya hidup yang tetap itu dasar orangnya waktu anak disembelih itu orangnya dasar hidup, ya kan? Jangan mati hanya disembelih, ada boleh. Kalau sudah binatang itu mati, memang mati hanya disembelih, bangkai haram. Artinya hinga-hinga sudah sakaratil maut, masih ada napasnya, artinya masih hidup, langsung sembelih halal. Tapi bila hinga-hinga dilihatkan aja sampai kada ada lagi hinaknya, hanya disembelih, itu bangkai biar. Walaupun sapi ada boleh. Paham lah biar. Jadi ada bagi itu hidup yang tetap. Artinya waktu hinga-hinga sakaratul maut sempat menyembelih halal nantinya. Tapi bila sudah mati hinga-hinga tuh diletakkannya aja biar aja sampai mati aja, hanya disembelih. Bila pian memakan bangkai. Bangkai hukumnya haram. Kalau iwak lain, iwak itu jadi bangkai kayaknya apa? Makan semua. Ada penjelasan kalau iwak lawan belalang. Nah itu ada apa walaupun jadi bangkai. Iwak lawan belalang itu halal. Ya kan walaupun sudah mati. Haruan tuh kajung sudahnya kajung ya. Karas sudah haruan tuh ya Allah. Karas sudah haruan tuh. Ya kan? Ini yang kada karas ganti catok ya Allah. Dipupuknya haruan. Makanya biar guru Sudi hidup ini jangan kayak haruan. Jangan betimbul. Kalau betimbul pikiran orang ditumbak orang, diunjuni orang, dihanggus tuh berarti diunjuni orang kan. Apalagi disaturung orang. Sudah dapat masih gagah jatuh orang hampulang. Jangan istilahnya tuh intisarinya jangan katuju betimbul. Kalau pina dipikirakan orang. Sugih jangan dipamarakan, beilmu jangan dipamarakan. Ini karena suatu saat timbul itu sorangan. Dahulu ada di Kalayan, itu ada lamas tenggelam. Lamas di Kalayan timbulnya di Jakarta. Pujur. Yang paham lakas paham tuh yang paham apa aja. Timbulnya Jakarta. Ya kan? Lamasnya di Kalayan, tenggelamnya timbulnya di masih ditimbul. 3. Rukun menyembelih. Perbuatan menyembelih. Arti perbuatan menyembelih dasar disembelih itu perbuatan. Nah itu kalau binatang jinak. Tapi kalau binatangnya liar tadi kan terserah aja, asal orangnya muslim. 4. Alat yang tajam, mandat bahasa Banjar. Jika menyembelihnya itu dengan alat yang tumpul dan matinya itu hanya dengan kekuatan tekanan yang menyembelih saja, itu tidak halal dimakan. Yang tumpul nih berarti itu menyakitinya, ya kan? Dikarasinya benar, mati juga akhirnya kada haram, kada halal di sini. Artinya binatang itu jadi bangkai. Makanya syarat mutlak itu ladingnya harus tajam.
Dan tidak sah dimakan binatang yang mati karena ditembak dengan badil sehingga dia mati dengan tidak disembelih. Apa badil ini lah? Tembak dengan badil. Badil itu apa? Peluru, peluru kan? Peluru. Badil namanya. Badil, badil, lain bandel, lain badil. Oh badil. Jawa bola, mas ini nih, sini tentang orang Jawa juga teh. Dengan badil, sehingga dia mati dengan tidak disembelih. Dan jika kena tembak itu masih tetap hidupnya, hanya dia tidak dapat lari kuat, maka dapat menyembelihnya, sahlah memakannya. Nah jadi bilanya pakai senapan, badil tadi pak, senapan lah, senapan berarti lah. Nah bilanya dengan senapan, imbah ditembak, kemudian kada kawa buka hinya, ya kan? Masih memang hendak buka, cuma kada kuat lagi. Nah jadi si pemburu tadi langsung menghampiri, langsung mendatangi, sebelah di gurunya tadi, halal, ya kan? Halal. Tapi bilanya imbah ditembak dengan badil, diletakkannya sampai mati, yang disembelihnya itu kada sah di sini. Maka sama dengan bangsa. Makanya perburuan ini harus tahu. Makanya badil di sini lah. Bahasa apa tadi bu? Jawa. Badil. Bedil. Bedil. Oh bedil. Bukan badil. Oh kalau Jawanya bedil, kalau Banjarnya badil. Itu mungkin. Bedil, bedil, badil, bedil. Tak kelawat comnya tuh lah gitu. Kemudian binatang halal dan haram. Nah kita biasakan. Binatang halal dan haram. Jenis binatang itu dua bahagi. Satu binatang air, dua binatang darat. Ada binatang di banyu, ada binatang di darat. Keduanya itu ada yang halal dimakan, ada pula yang haram. Jangan semuanya iwak dipadakan halal, buntal. Buntal boleh lah. Nah, pada boleh. Adalah pernah makan buntal. Ada. Kepiting. Kepiting itu dua alam. Mohon maaf bu, kalau ulama yang tegas itu kepiting itu kada boleh. Tapi kalau rajungan boleh. Karena rajungan itu hidup di satu alam, di banyu. Ini bila di darat mati rajungan. Tapi kalau kepiting di banyu hidup, di darat hidup. Jadi intisarinya istilahnya bila hidup di dua alam, di banyu hidup, di darat hidup, kada boleh dimakan. Tapi bila hidup satu alam aja boleh dimakan. Kepiting dua alam, rajungan satu alam. Jadi kepiting kada boleh, rajungan boleh. Tinggi. Nah kalau ulama yang bahari madakan kada boleh. Ulama yang memang ada yang meringankan makruh hukumnya. Nah baik memakan rajungan ya halalnya. Rajungan, lain salah sangka ya, rajungan. Biru-biru bila dimasak abang jahe. Bintik-bintik. Kan tahu apa yang rajungan? Maka tiap-tiap binatang air yang tidak dapat hidup di darat dengan ikhtiar dan tiada padanya racun yang memabukkan, maka dia halal dimakan dengan tidak diwajibkan menyembelihnya. Kalau iwak buntal tadi racun, makanya di situ kada boleh makan buntal. Kan di sepombok tuh ada alas sepombok. Ibu siapa tuh? Gurunya sepombok itu siapa? Siapa namanya? Ini anak-anak ya? Mana ulang ke-7 benar si Habibie itu sepombok. Ibu siapa tuh? Bila nyetak aja sedikit lama kalau sedikit. Nah itu. Siapa ibu siapa? Bola ada dapat SIM sekali pokoknya. Nah, jadi sidin bila hidup satu alam boleh, hidup dua alam kada boleh, atau hidup satu alam juga cuma beracun kada boleh juga. Okay. Dan tiap-tiap binatang darat yang tidak disebutkan halal atau haramnya dan tiada mempunyai taring yang tajam atau kuku yang menjadi senjatanya, maka dia halal dimakan. Ini kalau binatang darat, ya kah? Yang tidak disebutkan halal haramnya berarti masih bingung. Ini halal kah haram kah? Halal kah haram kah binatang di darat nih?
maka jangan di sini dimakan. Dan atau mempunyai taring yang tajam. Apa binatang darat yang taringnya tajam, Bu? Serigala, anjing. Apa yang tarabang malam tuh, Pak? Kelelawar taring ada tak? Nah, boleh. Ya, ada aja orang makan kelelawar itu diolahkan obat ya. Ada aja obat ya kalau yang lain. Nah, itu. Tikus taring. Kenapa taring? Belum suah di hidupnya. Calok-calok lubang tok aja nangis sudah taring waktu SD. Ya kan? Nah, kelinci itu ada, kelinci itu haram. Jadi kalau ulama haram ini sih kelinci, ya kan? Kan ada bertaring kan? Ini ada bertaring. Taring terang ini taring. Ini dua aja giginya tuh. Cuma ada yang mengatakan haram tuh kenapa kan? Cuma kalau ulama setahu ulun itu mengatakan haram. Ya kan? Tapi memang dagingnya itu geser obat ya kalau burung apa? Ada taringnya lah. Nah, kalau nih kita sambung lagi. Atau bertaring atau kuku yang menjadi senjatanya. Misalnya apa? Elang ya, elang itu kan caranya hendak memaksa tuh pakai kuku. Nah, elang pada boleh dimakan. Ya kan? Kalau burung dara adalah namanya ada. Makanya kan kadang-kadang ada orang memajang lauknya burung nih, ya kan? Apalagi burung puyuh mungkinnya. Burung puyuh halus banget mungkin. Burung puyuh halus mungkin. Burung belibis. Nah, cuma di Tarakan tuh banyak kisah mau duit pacah. Anak menyuap datang pengamen, anaknya datang banyak duit pacah sih ya. Itu di Tarakan ya kan? Maka dia halal dimakan melainkan tiap-tiap binatang yang disuruh oleh syara membunuhnya maka diharamkan memakannya. Jadi intisarinya apa, Bu? Satu, binatang yang hidup dua alam kada boleh. Binatang yang halal tapi ada racunnya kada boleh. Binatang yang kukunya menjadi senjata kada boleh. Binatang yang bertaring kada boleh. Itu kalau di darat lah. Ada kita makan. Ada kita makan. Itu jagain dulu. Bang sudah mengaji. Ada ditanyakan. Ada dipertakunakan. Nah, seorang mengaku pertakunakan dia. Insyaallah babul muamalah, inilah bab muamalah. Pada ulun anak ketakon Pak, misalnya ayam tuh talak mati, sudah kan menyembelih itu harus laki-laki. Kada mesti laki-laki, cuma afdalnya laki-laki menyembelih. Tapi boleh lah. Boleh bebinian menyembelih. Boleh. Kada mesti laki. Kada bisa mati sudah wah. Sedangkan misalnya mencari laki-laki kan pesawat mati nih bangkai wah. Boleh kalau ini. Boleh bebinian. Jadi makanya kan syaratnya tadi kada ada lakian. Cuma afdalnya lakian. Jakanya ada syaratnya lakian, mana ada lakian. Jakanya ada pian bebinian menyembelih korban. Nah, itu tapi luar biasa. Kadang lagi di kampung tuh kalau jangan ya hadangi dulu sawat mati. Nah, tergantung situasinya pula. Bila menghadangi suami, menghadangi lelakian, sawat mati, lebih baik yang ada menyembelih. Menghadangi lakian ingat nih yang hendak disembelih ini sakaratil maut sudah. Ya kalau hendak mati sudah hingga sudah. Kadang ayam tuh. Iya, apalagi ayam yang lama pulang ya kalau bobotnya lama pula. Jadi kadang mesti lelakian, cuma afdolnya lelah. Makanya kan waktu menyembelih korban tuh kada ada winin lah, Bu. Tapi boleh babi. Ini babinya starek orangnya, botot habulan. Lelakiannya tak bukan bertahan. Aku aja sih dia. Nah, boleh. Ada beda mana? Ada mana kan? Nisbus Sya'ban palak lagi. Bilanya di kalender malam Jumat. Bilanya di kalender, tapi kita mau 4 orang banyak aja ya kan. Dulu banyak-banyak ampun maaf, minta halal minta itu kalau ada kesalahan sengaja atau kada sengaja. Mudah-mudahan dosa kita diampuni baratan. Istilah orang tuh lembaran baru, lembaran hanyar. Jadi ya kan. Jadi sama-sama pemaafan, minta halal, minta ridho. Aja insya
umur, sehat badan, selamat dunia akhirat sekeluarga, dan mudah husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shaghira wa jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat rabbi fir warham wa anta khairur rahimin wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma wa yaqina. Alhamdulillahi kulli hal na'udzu billahi min hali ahli nar wa mahdina bihudak wa ja'alna mimman yasara fi ridhaq wa la tu'lina subhana taj'alna min khalafa amrak wa asaf. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula ni'mal nasir, la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma barik lana fi sya'ban wa ballighna ramadan. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa minkum taqabbal ya